Кепысь да чер. Коми мойд. Старик колис медыджыд пиыслы керка, шӧркостыслы мӧс, а медічӧтыслы кепысь да чер. Код тӧдас, мыйта нин кадыс коли, сӧмын пӧлыньтчис омӧлик кӧзяинлӧн керкаыс. Омӧля пондіс лысьтыны дыш мортлӧн мӧскыс. А мастер киын черыс, мыйӧ сійӧ оз босьтчы, быдтор вӧчӧ. Каръяс лэптӧ, ю вомӧн посъяс вӧчӧ, пуяс пӧрлӧдлӧ. Медічӧт пиыс керка тшупис, мӧс ньӧбис. Черыс сылӧн, тыдалӧ, ачыс уджалӧ, шуӧ медыджыд вок шӧркостыслы. Вай ми сылысь черсӧ босьтам. Нуисны черсӧ да тшӧктісны сылы керка тшупны, пос вӧчны. А чер оз и думайт вӧрзьыны. Абу пӧ, тыдалӧ, черын сылӧн выныс, шуис шӧркост вокыс медыджыдыслы. Вай кепысьсӧ тшӧтш босьтам. Босьтісны кепысьсӧ. Но бара нинӧм эз артмы. А медічӧтыс выль чер да выль кепысь ньӧбис. Бара пондіс уджавны сьылігтырйи. Ачыс сьылӧ, и чукталан чагъясыс сьылӧны. Сьыланкывъяс, тыдалӧ, сылӧн выныс, шуисны вокъяс. Вай сьыланкывсӧ тшӧтш босьтам. Пондісны найӧ вокыслысь сьыланкывсӧ сьывны. Ставыс киӧн, киӧн вӧчсьӧ, керка, карта, пос, веслӧ. Бура сылы светын овсьӧ, кодлӧн кияс ремеслӧ. Вокъяс гӧгӧрвоисны сьыланкывсӧ, и уджыс налӧн кутіс мунны, найӧ тоже лоины мастеръясӧн.